Pięknie wyglądasz. Dziękuję. Miło znów cię widzieć. Wróbel ćwierka, a szpak świszcze. A Kawka robi co? Kawka plegocze. Czyżyk psyka, żuraw dzwoni, a paw wrzeszczy. Jastrząb kwili, skowronek dzień dzieje, zaś gołąb grucha. I to wszystko. A słowik robi co? A, prawda. Słowik kląska. Jesteśmy na miejscu. Mamy ją. Musimy szybko wracać na ucztę, zanim się... Musisz je wrzucić do pieca. Zaufaj mi. Uważajcie, żeby nie zranić dziecka. Oddaj mi dziecko. Do pieca! Wrzuć je do pieca! Czego? Aki. Wiedźmin nie popełnił zbrodni. Nie znajdziesz tu ani rozpaczy, ani wyrzutów sumienia. Są tylko zaskoczenie i ulga. Zostałeś oszukany. Musisz odejść. Już po wszystkim. Po wszystkim? Oszukaliśmy Hima. Myślał, że zabijam twoje dziecko i odstąpił od ciebie, żeby przejść na mnie, na nowego żywiciela. Ale kiedy zobaczył, że małemu nic się nie stało, musiał odejść. Jesteś wolny. Wolny? Him odszedł, a razem z nim głosy, które cię dręczyły. Wyjdźmy stąd. Thank you.
Wracać mi pora w rodzinne strony. Do długiej chaty z trzechą kładzionej. Czekają mnie tam syn, córy dwie i żona piękna, niczym we śnie. Tracę już siły, krew w żyłach wrę. Ręce sztywnieją, oddech się rwie. Więc wracać mi pora w rodzinne strony. Do długiej chaty z trzechą kładzionej. Gotujecie sobie? Ano, gotujemy, bo głodne. Hej, ty tam! No pomóż mi, woda robi się gorąca! Cicho tam! Potrzebuję tego człowieka. Nie, człowiek wygląda od Melchyfa. Zagadki! To trudne! Lubicie zagadki? No to zagrajmy o tego człowieka. Jeśli wygram, zabieram go ze sobą. Jeśli przegram, skakuję do Gara. To dobre! Bardzo dobre! Nie bulgota! Pierwsza zagadka. Dużo je i dużo pije. Jest duży, chodzi i bije. Troll, rzecz jasna. Troll! Dobrze! Niech zada swoją zagadkę. Jestem lekki jak piórko, ale nawet troll nie wstrzyma mnie długo. Zagadka za trudna! Człowiek oszukał! Wygrałem uczciwie. Głupie zagadki. Piórko, troll trzyma, nie siku. Możesz iść. Tak. Dam sobie radę. Chodźmy stąd. Serio? O, nie wierzę. Jakbym chciał cofnąć. Co? Dużo nie. Weź mnie wypuść, halo. No nie wierzę. No zobaczcie. No czy to jest moja wina? No i powiedz, jaka to w tym sprawiedliwość jest? Uwa. A nie sprawiałem jakieś trudności. I trochę ja też nie jestem zbyt dobry, no nie? Odrosła! Zawsze odrasta! Winszuję zdrowia.
Nie chcesz usłyszeć tej historii! Niech będzie moja strata. Mów. Przyszli wojownie. Wiedzieli, że nie zabiją. To złapali. Przekuli łańcuchem. Zamknęli tu. Wiesz, co zrobiłem? Odgryzłem sobie nogę i się uwolniłem. Z każdym kęsem wyłem z bólu. Rygałem krwią. Kto by pomyślał, że odgryzanie własnych kończyn może boleć? Nie rozumiesz! To było coś więcej! Jak gryzłem to, jakbym połykał rozżarzone węgle! Jakbym się rozpadał od środka! Ale zrobiłem to! Zrobiłem! A potem... rozszarpałem ich na strzępy bohaterów pierdolonych! Ta historia ma jakiś morał. Czy chciałeś się po prostu pochwalić? Morał jest taki... Nie zabijesz. Nie powstrzymasz. Nie skrępujesz. Odczaruj mnie, bo zawsze wrócę. Dopadnę jak teraz. Ile mam czekać? Teraz chcesz rozmawiać? Tylko teraz mogę! Taka klątwa! Muszę gryźć, drapać, szarpać, aż padnę! Masz chwilę, nim się wykrwawię i wrócę, więc słuchaj uważnie. Zdejmij klątwę, uwolnij wreszcie, dam nagrodę. Wspomniałeś coś o nagrodzie. Łupiłem, na rajdy pływałem, co zrabowałem, przepiłem, poza jednym. Prawdziwy skarb schowałem i oddać mogę tylko od siaru. Czyli bycie wilkołakiem ci się nie podoba? Nie to najgorsze. Nie to, że nie mogę wyjść z ogrodu, tylko głód. Co przełchnę, pył się rozpada. Nie jem, nie piję, a chodzę i kurwa żyję. Z głodu gryzę już siebie, ale każdy kęs pali w gardle, jak wrząca smoła. Wieczne łaknienie, klasyka wśród klątw. To by też tłumaczyło te wszystkie nietknięte ciała. Pomóż, bo wrócę i zagryzę, rozszarpię. Zobaczę, co da się zrobić. Zobacz i zrób! Dobrze radzę! Spróbujmy najprostszej metody. Morgwargu, z własnej i nieprzymuszonej woli jadłem cię częstuję. Nie! W popiół się nie zmieni! Jak nie spróbujesz, to się nie dowiemy. No, to za tatusia. Znów kurwa to samo. Ja pierdolę. Bywaj. Do zobaczenia, kro.